Stop muna natin. Basa-basa pag may time. Nagalitan ako. Hindi daw ni Yoyoko ito. Yung ilaw lang daw ang Yoyokoin. Ako naman, aabotin tayo rito na 1 taon. ライトの角度調整。 Maubos na yung battery ko. こんなん曲げたら。あなた読んでろ、ちゃんと。なんで笑ってるの？いや。だからもうこのこんなのさ、やり方、こっちのやり方と違うやん。だかかららこんなん曲げたらあかんやろ。見てだからまっすぐやろ。曲げてないやろ。でもどうやって入るこの携帯。いやだから立てろの。だからどこにそれをどうやって調整するどこに入るの？人の話聞かない。どうやってか説明書を読まないとわかんないでしょ。じゃあ、後で。もったいない。バイテリーなくなる。Ayan, tinutuklas itong aking bruhong asawa. Pag nasira mo yan, ikaw bumili ng sarili mong pera. Det var helt förfärligt. なぜ調整するの？何も書いてないの？書いてない。これ、なんか覚えてるよ。これはこうができる。壊さないでね。これが30度やんか、ほら。これが30度や。ほら、30度やね。傾いて。で、この電気が曲がるの。これは曲がるやんか、どうでも。後で見せて。それじゃなくて、腰痛い。どうやってパソコンじゃなくて、この携帯書ちょうだい。ストップ。よくやで、こうや Discover で。 pa ni Bruno kung paano ikakabit. Sa akin, chichay no, maroy katachi. 何？割り方ちって。こっちか。ここ、どうやって立つ？いや、どうやって立つんやろか、今。それを考えてるわけよ。どうやって全立つんやろ。然書いてないの？ Oh my gosh. Turuan niyo naman kami, paano ba yan? Isaksak. Diyos ko, naka-Japanese na nga. Hindi pa maintindihan itong kulokoy na to. こんな状態にしようと思ったらさ。これ立ってるじゃん。ちょっと探そう、ここまで。じゃなかったら当たるよ、その電気。最初そのDiyos ko, tayo ko na nga muna ito. Hindi pa ma-discover ni Protos, Ginoo. Kaya ayoko mag-isang gumawa kasi baka kung masira ako pa eh. Naka-Japanese kasi inabasa niya pero hindi pa niya makuha yung technique. Tapos Ginoo. Ano ba to? Kode, kore, minasay. Nani? いや、だからこの位置にはならないでしょって。これ順番。ならない。そんなことならない、これ。どうしてやろ。これ頭悪いんか。あなた頭悪い。Tapos ko na yan eh. Tatsu na lang kayo. Tatsu. Yoko dyan ako te. Tatsu ka na. Det var helt förfärligt.
Diyos ko, baka ako pa yung makadiscover nito eh. Katagal-tagal naman ito naman gumawa. Det var helt förfärligt. Diyos ko day, pareho kami inosente mga guys. Patayin ko na nga muna, nasakit na yung balakang ko dito. Kakatanghod. Later on, sa wakas, nagawa din ni Bruno. Ayan, nakatayo na siya. Magkanda hirap-hirap. Kaya pala hindi niya mabasa-basa yung yung instruction ng naka-Japanese kasi malabo na nga pala yung mata niya. Kaya gumamit muna siya ng lente. So ayan, nagtalo pa kaming dalawa. Paano lang mapatay itong nakakainis na ito pang table. Kaya pinilit ko magkaroon yan kasi nga nahirapan akong mag-vlog pagka yung kumakain. Tapos hindi ko mahawakan ng dalawang kamay ko dahil yung kanang kamay ko lang ang gumagalaw. Tapos yung kaliwang kamay ko nasa cellphone nga, nagbibideo. Tapos pagka halimbawa kumakain ganyan, di ba maganda siya ilagay pang table lang. At least kahit walang tao, mag-isa lang ako, may mag-hold na sa cellphone. Yan, lagay ko lang dyan, ayos na, makakapag-vlog na ako. O sige, thank you sa mga nanood. Sana ay nagustuhan niyo po kahit na nagtatalo na kaming dalawa. Bye! Thank you to all my subscribers, members, mga nanonood at mga supporters. God bless to all at sana ay lumago pa lang lalo ang inyong mga channels. Bye!